Kardom karbiang long, welcome back to my YouTube channel. Pinang litum na subdo long tek ponong jilake. Non kebang ji karbi ove kimi production hin pen karbi lun kanarjan kimi kepaklang ponji do totang tela subdo long la solun kanarjan pu thakle ang tonolam chithana misinang totang tia video le pang cheng ilona. Non kibang ji karbi ove kimi production hin pen kapaklang ponji karbi lun kanarjana kimia men lake bong oi nang joy ne singve aroke do verlu nang raje tu bai be ne lamthe dhukuri nang phanne singve aroke do verlu nang raje La solun kanarjan oili tum chiparjan than the ek ponong jilake non ovi kimiang bang penong nam chithang klong la pen karbi lun kanarjan long chiparjan un thega bang phu ake hai samson ka thar la pen non ovi kimiang bang penong nam chithang klong la pen karbi lun kanarjan long chiparjan un thega bang phi akhai pi subita tok bi pia do men si la solun kanarjan oili tum chiparjan thei molong po La solun yorapan kilun panalun se polun se piathan thek ponong jilake non of kimia mong penong nam chithang klong la pen ase gijumenai lun se po joy sing killing la pen lun se pi gloria taro piadomen silun pon lo la solun yorapan ketok la pen ate ot pi bang phula kya ke hai ren sing killing la pen la solun yorapan music director mate music pi bang phula ke ake hai amidrong pi alang like nong clar studio pen La solun kanarjana phan mohor kinep la pen video editing abang phula ke kai SK klamsa la pen la solun kanarjana phan makeup artist la pen choreographer abang phula ke kai ruka sen hanse la pen la solun kanarjana phan concept abang phula ke kai samson ka thar la pen la solun kanarjana phan producer abang phula ke kai thomas ronghang La solun kanarjan phan mohor kinep pang cheng ikbom la penil tum la solun kanarjan prabjin pen karbi ove kimi production YouTube channel long thek ponoi la ponang litum jongsi la so video lang mesen bateni channel la tamik kang hon pen subscribe la pen sarik tha la pen la so video long ke chok chekile dance ta media ponik po posining thelo la pen next video long lech tong ithunang kardom